Liuz nor mbuo buatc nyungc zeiz mbuo gorngv taux en, en nyei jauv, maaih en-zingh, mbuo gorngv setv mingh nor, zingh nyeic fai en-zingh fai. Mv fih hnangv oc, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo duqv zingh nyeic naaiv. Mbuo buatc m'sieqv dorn duqv zingh nyeic, tov zuiz oc. Mbuo buatc m'sieqv dorn duqv zingh nyeic se nzueic nyei zingh nyeic. Buatc m'sieqv dorn, mouz dauh m'sieqv dorn naaic, yietv buatc mienh nor, ninh mbuo nyei zingh nyeic nor se njiec dangh oc, zingh nyeic njiec dangh bun mbuo haiz longx hnyouv nyei. Buatc m'sieqv dorn jatv fai njiec nor, mbuo buatc m'sieqv dorn nyei zingh nyeic hnangv nor gauh camv. Liuz nor mbuo buatc maaih m'jangc dorn yaac maaih ziex dauh maaih zingh nyeic longx nyei. Hnangv mbuo buatc wuov Scott maaih zingh nyeic dorh nzung, baaux nzung kuv muangx nyei. Wuov Yunh Jien maaih zingh nyeic daux gaux mv gaengh tauv qiex, ninh daux gaux mv tauv qiex yiem gorn mingh taux dueiv daaih lortc lortc ninh mbuo duqv hnangv buih, hnangv zinh ndaangc yie buih porx liv nor. Longx haic. Maaih fu mengh se duqv zingh nyeic oc, gorngv waac mv ziqc zuiz mienh. Liuz wuov muonz nor, fu nyaanh baeqv ninh ganh, yie duqv zingh nyeic oc, longx nyei kuinx mienh oc, baac ninh zuonx nyei nyungc dorh jiex Tin-Hungh. Se hnangv nor mbuo yietc dauh duqv yietc nyungc zingh nyeic longx nyei, mbuo goux jienv dongh mbuo duqv mv zeiz zingh nyeic, mienh muoz-doic. Hnangv nor maaih camv dauh nyei, yietc dauh maaih yietc dauh zingh nyeic, mv baac nzaaux mv duqv daaih gorngv nzengc bun mbuo mienh muoz-doic. Yie buatc mbuo mouz dauh mienh maaih Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Liuz nor ninh gorngv taux mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic, mbuo zuqc longc haaix nyungc zingh nyeic daaih weic fu-sux Tin-Hungh jienv nyei, bun taux mbuo mienh muoz-doic hnangv. Mbuo buatc Bide gorngv taux deix zingh nyeic nyei jauv, mbuo duqv zingh nyeic zoux Tin-Hungh gong hnangv nor, mbuo zuqc jorm hnyouv nyei nyungc. Liuz nor mbuo buatc haaix zanc nor ninh gorngv Tin-Hungh bun zingh nyeic daaih weic longc tengx taux mienh. Mienh muoz-doic, mbuo naaiv tengx taux mienh nyei jauv se mv gunv m'jangc m'sieqv naaiv mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic, mbuo zuqc longc daaih weic tengx jiu-baang, tengx taux mbuo, tengx mbuo mienh, tengx taux jiu-baang doic. Liuz haaix zanc nor mbuo mienh muoz-doic, yie gorngv joux waac hnangv haaix yaac aengx setv taux mbuo jiu-baang nyei jauv zinh ndaangc. Hnangv nor mbuo jiu-baang naaiv, yie la'beiv taux mbuo nyei zingh nyeic nzengc, mbuo nangh oix longc mbuo nyei zingh nyeic naaic, mbuo duqv daaih naaic. Hnangv mbuo buatc maaih dieh norm jiu-baang naaic, ninh mbuo hlo henv hiaangx maaih camv dauh naaic, ninh mbuo longc ninh mbuo nyei zingh nyeic, dongh ninh mbuo duqv daaih naaic, ninh mbuo duqv gorngv zingh nyeic, gorngv taux ninh mbuo nyei waac bun taux dieh dauh tengx taux jiu-baang, ninh mbuo za'gengh longc nyei nyungc. Liuz hnangv nor ninh mbuo longc deix zingh nyeic ceix jiu-baang naaiv, ninh mbuo jiu-baang naaic hlo siepv nyei. Aeqv, mbuo ndongc haaix yaac maiv nangh longc taux Tin-Hungh bun deix nyei zingh nyeic. Liuz mingh tengx taux ga'nyiec jiu-baang nyei wuov deix naaic, mbuo mv nangh taux daaih longc maaih deix ziangh hoc hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo nor. Mbuo mangc taux Bide ninh gorngv yietc joux waac bun taux mbuo daaih jangx yiem jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv mingh se gorngv mbuo hnamv taux mbuo duqv zingh nyeic, gunv mbuo m'jangc sieqv yaac fih hnangv nyei, duqv zingh nyeic zoux haaix nyungc mbuo zuqc zoux nyei, mienh muoz-doic. Maaih deix mbuo haiz duqv zingh nyeic lengc jeiv mingh buangh laanh mienh zoux mbuo nyei nziaauc doic, mv baac mbuo ndongc haaix nyienz jienv nangc oix gorngv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh dorh mbuo mingh buangh laanh mienh nor, mbuo zuqc mbuox taux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv nyei hnangv nor. Liuz nor mbuo mangc daaih Da'yietv Bide Sou da'4 zaang 10 yiemc, ninh gorngv dauh dauh duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, ninh gorngv, weic nyei yaac oix zuqc goux longx haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic, oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Mbuo buatc hnangv nor ninh gorngv mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic naaic, mbuo zuqc goux jienv nyei, mienh muoz-doic. Hnangv naaiv se gorngv mbuo mv duqv, mbuo duqv daaih naaic mbuo mv goux longx, mbuo gorngv taux goux longx, mbuo zuqc longc nyei nyungc, mienh muoz-doic. Mbuo zuqc longc. Hnangv fu nyaanh baeqv naaic, ninh duqv zingh nyeic zorc biauv oc. Zorc biauv tengx mienh zoux naaiv zoux wuov, zoux naaiv ziex norm naaic, buatc ninh zoux daaih nzueic nyei. Yie tov zuiz, yie duqv gorngv diqv dien yie ganh nyungc zeiv. Yie maaih norm njongc, wuov zanc yie mbuo nyei weiv, Anthony, yie mbuo jiex naamh weiv, mbuo duqv ninh hnangv haaix nor zoux mv nangc hiuv, yie mbuo nyei biauv zoux liuz zorqv yie mbuo njongc mborqv tong mingh. Nqa'haav nor, ninh maa gorngv mbuox ninh mborqv tong oix zuqc zorc. Ninh ziouc zorqv ga'naaiv huv zotv jienv zoux ga'naaiv yang, zorqv ga'naaiv baeqc nzaatv jienv. Njoux njoux i zinh hnoi morqv mi'aqv, mbaaix mi'aqv. Yangh naaic daaih daaih yietc liuz waaic. Waaic taux nqa'haav yie fu nyaanh baeqv mingh taux nyei biauv nziaauc gorngv taux ninh ziouc dorh jienv ninh ganh taux, zoux daaih liuz zuqc hnoi taux ih zanc longx nyei, maiv ndau waaic hnangv loz hnangv dieh norm dorngx nor nzueic. Ninh maaih nyungc zingh nyeic. Ninh longc daaih tengx mienh, mbuo mienh muoz-doic hnangv nor, tengx taux jiu-baang aengx fih hnangv nyei. Mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic mbuo zuqc longc daaih weic tengx mienh naaiv tengx ganh. Maaih deix ziangh hoc mbuo kungx hnamv taux, o, yie tengx mienh, tengx meih. Mbuo mv hnamv taux gorngv mbuo tengx liuz mienh nor, mbuo ganh yaac duqv norm a'hneiv nzuonx daaih, o, yie haih zoux nyungc tengx mienh. Naaiv gengh a'hneiv nyei. Hnangv hnoi, tov zuiz hnoi yie mbuo mingh Jiex Lomc, buangh dauh มอเตอร์ไซค์ duih duih sin nor duih duih mbiungc. Buatc ninh dingh cuotv yie gorngv naaic gaax, Are you okay? Ninh gorngv, Yeah, I'm okay. Dorn cin dorn gorngv, Meih gorngv maah. Daaih ninh gorngv, Yaac meih tor ninh nor, mangc gaax meih nor tor. Se gorngv ninh yaac tor nor, ninh gorngv, Fu zoux, tor. Liuz hnangv nor yaac baac gorngv taux zingh nyeic tengx mienh nyei jauv. Liuz nor mbuo zuqc naaic, oix zuqc mingh tengx dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc tengx nyei wuov deix. Mbuo yaac zuqc tengx, mv baac jienv jiex yiem Ging-Sou norm dorngx gorngv, mv baac ninh gorngv mbuo zuqc tengx jiu-baang ndaangc, tengx taux mbuo jiu-baang dongh wuov dangh donx kouv nyei mienh, tengx taux mbuo qiemx zuqc tengx nyei mienh. Yiem gu'nyuoz jiu-baang naaiv mbuo zuqc tengx doic, mienh muoz-doic. Naaiv benx Bide gorngv taux mbuo duqv daaih nyei zingh nyeic mbuo zuqc tengx mienh muoz-doic. Mbuo mv zeiz kungx weic mbuo ganh, mbuo mv buatc baamh mienh hnangv nor weic. Mbuo buatc baamh mienh naaiv da'yietv naaiv ninh mbuo weic tengx taux ninh ganh ndaangc, liuz tengx taux ninh mbuo biauv zong mienh, liuz cingx daaih zengc wuov deix diqv dien nyei ziangh hoc mingh tengx taux ga'nyiec nyei mienh. Hnangv nor mbuo Yesu mienh maaih deix ziangh hoc mbuo ganh gu'nyuoz zungv maiv jangx tengx, se mingh tengx ga'nyiec nyei mienh ndaangc yaac maaih. Hnangv nor buatc jienv nyei tengx taux diqc dauh mienh longx haic, mienh muoz-doic. Mbuo buatc hnangv nor se gorngv mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic mbuo zuqc goux longx. Se gorngv mbuo haih haaix nyungc sou, haih haaix nyungc nzaangc, mbuo haih haaix nyungc waac, mbuo zuqc hoqc fiev, hoqc jangx, hoqc gorngv. Liuz hnangv zanc dongh maaih hnangv ndau Fu Mengh mbuo ziex dauh orqc, dongh mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung mbuo doqc Ang-gitv, doqc Janx-Laauv sou hlang nyei deix mbuo naaic, taux ih zanc mbuo, ih zanc mbuo daaih mv fiev orqc, ih zanc heuc mbuo fiev nor, mbuo hnangv haaix nor fiev nyei, fiev zeiv fienx mbuo hnangv nor fiev. Maaih deix mbuo zungv daaih la'kuqv nzengc hnangv nor fiev Janx-Laauv nzaangc, hnangv nor fiev jiez gorn nyei waac, hnangv nor fiev setv mueiz nyei waac, mbuo zungv jangx fiev. Zoux haaix nyungc zinh ndaangc ndongc wuov liouc orqc, fiev bun jien-fouv nyei ganh nyungc jiez gorn, fiev bun nziaauc doic ganh nyungc jiez gorn, fiev bun mbuo nyei cien-ceqv ganh nyungc jiez gorn. Mv deix mbuo zungv maiv hiuv duqv ih zanc la'kuqv nzengc hnangv nor jiez gorn. Weic zuqc zoux haaix nyungc mbuo mv fiev, mbuo mv hoqc fiev, mbuo guangc daaih lauh mbuo la'kuqv mi'aqv. Hnangv nor se Ging-Sou ninh gorngv, dongh meih duqv daaih nyei zingh nyeic, meih zuqc goux longx, meih zuqc fiev, meih hoqc. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien dongh mbuo duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic daaih mbuo zuqc longc nyei. Mbuo duqv zingh nyeic, mbuo hnamv daaih mbuo duqv zingh nyeic mbuox mienh, mbuo yaac zuqc mingh nyei. Se gorngv meih yietc liuz mv mbuox mienh, meih yietc liuz tov zuiz oc. Mbuo guon jienv mbuo nyei zuqc baengx, mbuo buatc mienh aqv, cin ninh aqv. Buatc dauh yaac mv sienx Tin-Hungh mv baac mbuo cin ninh aqv. Cin ninh, mbuo hiuv duqv nyei fai? Yonaa. Yonaa ninh mv oix gorngv Tin-Hungh waac. Yonaa, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, meih zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, meih zuqc mingh zunh doz mbuox taux Ni^naa^we mienh. Ninh gorngv, Tin-Hungh, yie mv oix gorngv Tin-Hungh waac, yie mv oix gorngv haaix nyungc mbuox ninh mbuo Ni^naa^we mienh naaic. Ninh mbuo caux yie mbuo naaic benx win benx wangv naaic, ninh mbuo ganh nyungc mienh, yie mbuo I^saa^laa^en mienh, yie mv oix mingh mbuox taux ninh mbuo lorqc. Ninh gorngv, meih zuqc mingh nyei, meih zuqc mingh mbuox ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv nzuonx naaic, yie mietc ninh mbuo. Maaih mienh camv haic, mbu'ziex cin, biaa cin lengh laanh mienh yiem naaic naaic. Gorngv ninh mv goiv hnyouv yie mietc. Yonaa biaux mingh dieh norm deic-bung, Tin-Hungh hnangv nor bun ninh zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, bieqc japv mingh gau mingh duqv wuom miangv wuom guaatv haeqv ninh, haeqv mienh camv caux haeqv ninh. Ninh se gorngv mienh camv dingc mangc yaac ndortv ninh, ninh ganh yaac laengz gorngv, Tin-Hungh, yie dorngc mi'aqv. Mienh muoz-doic gorngv, Laaix haaix dauh laaix meih? Ninh gorngv, Zeiz nyei, laaix yie nyei Tin-Hungh, yie dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Yaac hnangv nor, gorngv yie guaengx ndiev ndoqv mingh maah, ndiev guaengx ndiev koiv mingh maah, wuom dingh njiec lorqc. O, meih mbuo mangc Yonaa mv deix jauv baac mv diuh gouv haih jienv nyei bun taux yie. Yie taux gorngv taux bun mbuo mienh muoz-doic muangx, mbuo duqv nyei zingh nyeic naaic mbuo zuqc longc. Mbuo jangx taux Yonaa, ninh duqv zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac ninh maiv oix douc. Ninh horpc zuqc mingh Ni^naa^we Mungv, ninh maiv oix mingh ganh mingh bung. Cingx daaih Oix zuqc hnangv nor. Mienh camv gengh mv haih fungc zoux, cingx zorqv ninh guaengx njiec ndiev koiv gu'nyuoz mingh. Tin-Hungh buatc korv-lienh nyei nyungc, ninh horpc douc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh bun domh mbiauz oix hlo nyei daaih morngx nqoi nzuih bun ninh bieqc mbiauz nyei ga'sie mingh yiem jienv. Ninh cingx daaih yiem jienv mbiauz nyei ga'sie gu'nyuoz mingh daux gaux, Tin-Hungh aac, tov meih bun yie duqv maaih zingx maengc, yie zoux nzunc meih nyei gong. Tin-Hungh aac, tov meih bun yie haih cuotv taux ndiev koiv-hlen. Tin-Hungh hnangv nor dorh ninh mingh cuotv, mv zeiz mingh cuotv hnangv norm koiv-hlen, dorh mingh cuotv dongh wuov ninh maiv oix cuotv wuov norm koiv-hlen, ninh naaiv weih mungv ga'ndiev naaic, cuotv naaic daaih. Tin-Hungh aac, meih za'gengh aapv yie ndongc naaiv oix zuqc zoux Tin-Hungh gong, gengh zoux, cingx zoux aqv, zoux aqv, Tin-Hungh aac. Mingh taux zunh doz mbuox ninh naaiv weih mungv hnangv nor. Mbuo norm mungv naaiv zuqc mietc naaiv, Tin-Hungh mv lauh bun hungh douz daaih buov nzengc mbuo norm deic-bung norm mungv. Mbuo zuqc mietc mv lauh, mbuo mietc naaiv, Tin-Hungh mietc mbuo nzengc. Liuz Yonaa zunh doz hnangv nor. Liuz yietc zungv liemh zoux jien zoux fouv nyei mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh nzengc. Tin-Hungh bun yietc norm mungv nyei mienh mv zuqc mietc. Mbuo mangc gaax, se gorngv mbuo haaix dauh zunh doz hnangv Yonaa nor, yie ganh daaih mbuo biaux nzengc, mienh muoz-doic. Meih mietc naaiv, Tin-Hungh mietc meih njang hnoi hnangv hnoi nor, Tin-Hungh, mbuo maiv yiem naaiv nyungc, mbuo biaux nzengc. Mv baac Yonaa ninh zunh doz hnangv nor, mienh muoz-doic. Mbuo buatc Yonaa ninh duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic zoux Tin-Hungh gong, ninh maiv zoux oc. Tin-Hungh maiv a'hneiv ninh, ninh ganh mingh dieh bung. Hnangv zanc nor mbuo duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv, mbuo oix zuqc zoux nyei, mienh muoz-doic. Ninh gorngv taux, ninh gorngv, mbuo duqv zingh nyeic nyei ziangh hoc zuqc tengx taux zuangx mienh, mbuo mv duqv la'kuqv, mv duqv guangc namx, oix zuqc longc mbuo duqv nyei zingh nyeic. Mienh muoz-doic, norm dorngx jienv nyei bun taux mbuo, mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo duqv nyei zingh nyeic naaic haaix nyungc. Mbuo zuqc longc daaih weic tengx taux jiu-baang doic, tengx taux mienh muoz-doic zoux Tin-Hungh nyei gong, weic tengx jiu-baang gu'nyuoz naaiv. Ninh se gorngv mbuo, mbuo mv dungx guangc. Mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic mbuo zuqc longc zoux Tin-Hungh gong. Mbuo mangc Da'yietv Ko^lin^to Sou, mienh muoz-doic. Mbuo buatc Da'yietv Ko^lin^to Sou da'7 zaang da'7 yiemc. Hnangv nor mbuo mangc gaax Baulo fiev fienx bun Ko^lin^to nyei jiu-baang ninh hnangv nor gorngv, mienh muoz-doic. Maaih deix ziangh hoc mbuo mv nangc mengh baeqc taux mbuo duqv Tin-Hungh zingh nyeic zoux haaix nyungc naaic, mbuo mv nangc longc jienv taux bun mbuo. Mv baac mbuo mangc gaax Baulo ninh gorngv taux nyei waac hnangv nor, ninh gorngv, yie maiv zeiz, ninh gorngv, yie maiv zeiz, ninh kungx daaih mangc gaax ninh, tov zuiz, mangc dorngc. Mbuo mangc Da'yietv Ko^lin^to Sou. Mbuo mangc da'7 zaang da'7 yiemc, yie mangc dorngc Da'nyeic Ko^lin^to Sou mingh. Da'7 zaang da'7 yiemc yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou nor ninh gorngv taux mv deix jauv oc. Mbuo mangc da'7 zaang da'7 yiemc, feix duqv meih mbuo hnangv yie nor, maiv dorng jaa mv baac gorqv-mienh ninh gorngv duqv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Maaih dauh ninh gorngv maaih dauh duqv naaiv nyungc zingh nyeic, yaac maaih dauh duqv wuov nyungc zingh nyeic. Hnangv ih zanc nor Baulo ninh gorngv, feix duqv mbuo yietc zungv duqv zingh nyeic hnangv yie nor, mv dorng jaa mv zeiz aqv. Weic zuqc Ko^lin^to mienh gorngv taux Baulo, ninh gorngv, Baulo naaic piex, maiv maaih banh zeic, dorh fu'jueiv maiv maaih banh zeic, dorng jaa maiv maaih banh zeic, maiv maaih zinh maiv maaih nyaanh, gorngv auv cingx daaih maiv maaih auv, maiv maaih jaa, maiv maaih junc. Weic zuqc Baulo piex, Baulo cai fiev zeiv fienx gorngv zingh nyeic nyei jauv. Yie naaiv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, yie mv zeiz dorng jaa nyei mienh. Yie weic fu-sux Tin-Hungh, yie nyei maengc fu-sux Tin-Hungh taux yietc liuz. Yie mv qiemx zuqc cai-doix, mv baac yie qiemx zuqc Tin-Hungh. Hnangv nor Baulo gorngv camv norm dorngx ninh gorngv weic zuqc se gorngv maaih cai-doix nyei ziangh hoc mbuo zoux Tin-Hungh gong yaac mv dunh yunh. Maaih deix mbuo zoux, mbuo nyei hmuangv doic mv tengx mbuo, mv support mbuo. Maaih deix mbuo oix mingh, hmuangv doic maaih la'nyauv sic mbuo mv haih mingh mv duqv. Maaih deix mbuo oix zoux nyungc maaih fu'jueiv jauv kangh jienv. Liuz hnangv nor mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo jangx zuqc zanc mingh aqv. Professional zoux daaih kaav zunh doz, yie jangx duqv taux ih zanc ninh gorngv maaih deix ziangh hoc mbuo duqv zingh nyeic zoux Tin-Hungh gong mv baac mbuo maiv haih zoux weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo gorngv, O, yie mv gaengh dorng jaa, yie mv puix zoux Tin-Hungh gong. Yie zuqc zuqc dangh yie dorng jaa mienh daaih manc zoux Tin-Hungh gong. Duqv meih dorng jienv jaa nyei ziangh hoc, meih duqv fu'jueiv daaih gorngv, O, yie fu'jueiv faix haic, yie mv gaengh haih mingh zoux Tin-Hungh gong. Zuov nyei fu'jueiv hlo deix yie manc zoux naaic. Zuov fu'jueiv hlo deix mbuo gorngv, O, zuov ninh hlo deix ninh mingh zuqc mingh horqc dorngh, mbuo zuqc dorh mingh yaac aengx dorh nzuonx, yaac fih hnangv nyei mv haih zoux. Naaic zuqc fu'jueiv hlo deix yie daaih maaih maanc bun ninh, ziex nyei fu'jueiv cuotv biauv mingh, yie daaih maaih maanc zoux gong. Duqv fu'jueiv cuotv nzengc biauv hnangv nor mbuo gox yaac mingh mv duqv aqv. Ziangx yietc seix, meih mv gunv meih duqv 12 ndongc haaix hlo mv baac zuov taux mbuo jaiv ziangx nzuih norm ziangh hoc mbuo gox mi'aqv. Bieqc biei baeqc mv ginv jiex liemh biorngh-ceiv caux jienv baeqc. Liuz siaam caux jienv baeqc, mbuo mingh haaix gorngv waac lorngh lorngh dorngx dorngx, mienh yaac zieqv duqv Yesu dongh haaix dauh Tin-Hungh, dongh haaix dauh zungv gorngv maiv baeqc aqv. Maiv maaih bun Tin-Hungh duqv zingh, duqv njang-laangc hnangv nor. Mienh muoz-doic, jienv nyei, mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic, ih zanc bangc ih zanc lunx nor, hnangv mbuo mienh lunx mienh, dongh mbuo norm jiu-baang yietc zungv mienh lunx mienh, mienh muoz-doic. Yietc zungv mienh lunx mienh, yie yaac lunx, laaix 60 lengh deix hnangv. Hnangv nor mbuo mv duqv jaiv sin aqv, mienh muoz-doic. Mbuo mingh orqc, mbuo mingh. Ih hnoi yie haiz yie mbuo naaic gueix njiec ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh oc, bun ninh yaac mingh, ninh gengh a'hneiv nyei mingh loh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh longc mbuo zoux Tin-Hungh gong, mbuo duqv norm zingh nyeic daaih mbuo mingh naaic, mbuo mingh taux mv zuqc gorngv camv, mv baac mienh bieqc hnyouv mbuo camv nyei. Meih mv zuqc zueih yietv zueih nyeic gorngv Tin-Hungh bun meih zoux nyei jauv, mienh zueih yietv zueih nyeic nyei bieqc hnyouv, weic zuqc meih duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic hnangv nor. Mienh muoz-doic, jienv nyei Baulo ninh gorngv taux mv deix, ninh gorngv, beiv duqv mbuo duqv zingh nyeic hnangv yie nor, mv zuqc dorng jaa, weic zuqc dorng jaa daaih hnangv jangx gorngv jienv maaih ziex nyungc kuonx jienv hnyouv. Mv baac weic zuqc gorqv-mienh nyei zingh nyeic mv fih hnangv nyungc, mbuo dorng jaa yaac maiv dorngc. Mbuo dorng jaa yaac mv dorngc, mv baac mbuo mv zuqc dorng jaa nyei jauv, mv duqv dorh dorng jaa nyei jauv daaih kangh taux Tin-Hungh gong. Mbuo zuqc bungx laangc nyei hnangv nor. Ninh gorngv taux mienh muoz-doic, mbuo buatc Baulo gorngv deix jauv jienv nyei liuz, mbuo mangc yiemc. Mbuo mangc yiemc mangc gaax Baulo ninh da'yietv fih hnangv nyei se, mbuo buatc da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang. Mbuo buatc 12 zaang mbuo fih hnangv nyei oc, yiem 12 zaang yaac ninh gorngv taux jienv nyei jauv bun mbuo buatc mengh nyei yiem naaiv 31 yiemc mingh. Ninh gorngv taux mv baac ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc jorm hnyouv lorz gauh longc jienv jiex nyei ndau zingh nyeic, mv baac maaih diuc jauv gauh longc, gauh longx jiex. Yie oix bun meih mbuo hiuv. Ninh gorngv nduqc joux waac. Gorngv nduqc joux waac-gorn mv maaih waac setv mueiz. Mienh muoz, Baulo ninh hnangv nor gorngv, cien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo hnangv nor gorngv nduqc nqanx waac, ninh gorngv, mbuo zuqc longc mbuo nyei zingh nyeic, dongh Tin-Hungh bun daaih mbuo longc mbuo nyei zingh nyeic, mv baac maaih nyungc jienv haic. Yie oix mbuox meih mbuo hiuv duqv dongh wuov jienv haic wuov nyungc zingh nyeic. Ninh Baulo hnangv nor gorngv. Mv baac mienh muoz-doic, maaih haaix nyungc naaiv Baulo gorngv mv setv, se mbuo zuqc zaah mbuo ganh mangc gaax mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic longx. Mienh muoz-doic, mbuo buatc Tin-Hungh bun mbuo ziangh naaiv seix zaangc naaiv, bun mbuo duqv zingh nyeic longx nyei, mienh muoz-doic. Mbuo zoux haaix nyungc, duqv haaix nyungc zingh nyeic, mbuo zuqc longc wuov nyungc zingh nyeic aqv. Liuz, hnangv nor wuov, hnoi yie haiz yie mbuo liuh muoc ninh gorngv taux ninh mbuox haaix dauh haaix dauh hnangv nor, haaix dauh haaix dauh hnangv nor, deix aac, zuqc hnangv nor bieqc jiu-baang se zuqc maaih mbuox fai zuqc hnangv hnangv nor nor deix, mbuo yietc dauh duqv yietc nyungc zingh nyeic haih mbuox mbuo nyei muoz-doic, mbuox mbuo nyei cien-ceqv, mbuox dongh wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh deix mienh. Maaih deix yietc dauh mienh gorngv mv bieqc hnyouv, mv baac meih camv dauh mienh gorngv ninh haih bieqc hnyouv nyei. Mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic naaic, mbuo zuqc mingh kuinx taux ninh mbuo. Ninh gorngv meih oix zuqc lorz gauh longc jienv wuov nyungc zingh nyeic. Mbuo lorz, lorz haaix nyungc zingh nyeic dongh longc jienv wuov nyungc. Mbuo mangc gaax, maaih deix aac, mienh haih zoux nyei, mv baac mbuo mv haih zoux. Mv baac wuov dauh haih zoux wuov nyungc, mbuo yaac mingh taux jienv zoux naaic nduqc nyungc se maaih nyungc mv maaih mienh zoux aqv. Mbuo zuqc lorz mbuo ganh mangc gaax mbuo haih zoux nyei haaix nyungc zingh nyeic. Mbuo haih kuinx haaix dauh? Maaih deix mingh kuinx mienh mbuo mv haih. Mv baac mbuo haih wuov mbuox mienh longx nyei jauv naaic mbuo haih mbuox nyei. Maaih deix mbuo haih gorngv Tin-Hungh nyei waac mbuox mienh nyei, mv baac mbuo mv haih tengx mienh daux gaux ndongc haaix longx. Maaih deix mienh haih daux gaux mbiaangc nyei oc, mv baac mingh gorngv waac orn hnyouv maiv haih. Hnangv nor, liuz nor mbuo mv zeiz dauh dauh haih hnangv nor, mv baac se gorngv meih haih, meih daux gaux liouc nyei, mbiaangc nyei, meih gunv haiz nor mienh bun baengc ni, mv baac haaix nyungc meih tengx mienh daux gaux. Maaih deix mienh haiz meih daux gaux nyei waac naaic mbiaangc, haiz meih daux gaux nyei waac naaic tengx duqv mienh, mienh nyei baengc mingh taux meih jiex jangv mingh taux wuov zungv longx deix aqv. Mbuo hiuv duqv Baulo daux gaux ndongc haaix liouc nyei fai? Baulo daux gaux liouc, ninh daux gaux mbiaangc, ninh haih daux gaux haih gorngv jouh Tin-Hungh nyei qaqv. Mv gunv daaih daan, maiv zeiz daaih daan ninh ganh haih daux gaux liouc. Ninh buang lui-houx nyei sic jauv mingh an baengc mienh nyei sin, baengc mienh zungv longx. Mbuo mangc Tin-Hungh longc nyungc za'eix tengx taux mienh muoz-doic. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo hiuv zaah taux mbuo ganh nyei maengc mangc gaax mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic. Tengx taux mienh muoz-doic naaic, mbuo zuqc zoux nyei mienh muoz-doic jienv nyei bun taux mbuo mouz dauh mbuo Yesu mienh mbuo zaah taux mbuo ganh, hiuv duqv taux mbuo ganh maaih haaix nyungc zingh nyeic. Maaih deix duqv joux waac, maaih deix meih gorngv naaic mv nangc maaih eix leiz ndongc haaix. Mv baac yie gorngv gauh maaih eix leiz. Maaih deix duqv joux waac, mv baac yie gorngv naaic mv nangc maaih eix leiz. Mv baac meih gorngv ni, dieh dauh haaix dauh gorngv gauh maaih eix leiz bun taux dieh dauh. Hnangv nor se mbuo yietc zungv zuqc juangc jiu gong zoux se benx eix leiz taux mbuo jiu-baang laanh cingx daaih haih tengx duqv laanh. Mbuo buatc yiem naaiv 14 zaang 12 yiemc, mbuo mangc gaax yiemc Ko^lin^to Sou hnangv haaix nor gorngv. Da'yietv Ko^lin^to Sou oc, mbuo mangc gaax ninh hnangv nor gorngv. Baulo fih hnangv nyei, ninh fiev jienv gorngv jienv gorngv jienv mingh taux bun Ko^lin^to nyei jiu-baang, ninh gorngv taux ceix jiu-baang nyei zingh nyeic longc jienv jiex. A'jang wuov yiemc, 12 zaang 31 yiemc daaih borqv jienv daaih Baulo gorngv nyei jauv, ninh gorngv, mbuo zuqc lorz zingh nyeic auv longc jienv wuov nyungc zingh nyeic naaic. Baulo gorngv mbuoqc naaic hnangv, mv gaengh setv mueiz taux naaiv 14 zaang mbuo mangc ninh gorngv taux setv mueiz nyei jauv. Mbuo buatc 14 zaang 12 yiemc yiem naaiv ninh gorngv taux 12 yiemc. Ninh gorngv hnangv naaic, weic zuqc meih mbuo jorm hnyouv oix duqv Singx Lingh nyei zingh nyeic longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc lorz dongh gauh haih ceix jiu-baang nyei zingh nyeic naaiv. A'jang maengx ninh gorngv longc jienv jiex wuov nyungc zingh nyeic, 12 zaang. Liuz lorz gauh longc jienv jiex wuov nyungc zingh nyeic. 14 zaang ninh gorngv longc jienv jiex wuov nyungc zingh nyeic nyungc ceix jiu-baang. O, dorh jiex Tin-Hungh. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo hnamv mangc gaax, gorngv taux ceix jiu-baang, yie ni, dieh hnyangx, dieh norm hnyangx yie ceix jiu-baang, yie oix lorz haaix dauh bieqc jiu-baang, yiem gu'nyuoz jiu-baang. Yie mv zuqc lorz ndongc haaix camv, mv baac yie tov lorz yietc buonc. Aengx mv duqv yietc buonc, yie duqv yietc dauh bieqc jiu-baang. Mbuo hnamv daaih mbuo haaix dauh hnamv taux norm dorngx nyei fai? Mienh muoz-doic, bun mbuo mouz dauh Yesu mienh mbuo zuqc hnamv taux. Yiem naaiv mingh oc, lauh norm hnyangx jomc bieqc dieh hnyangx, dieh hnyangx yietc hnyangx, 12, 13, 14 norm hlaax, 15 norm hlaax taux ih zanc. Liuz nor mbuo hnamv mangc gaax, dieh hnyangx naaiv 15 norm hlaax yie ih hnoi mingh mangc gaax yie lorz duqv haaix dauh haih bieqc jiu-baang. Naaiv dongh wuov Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo zuqc zoux. Liuz jiex mingh mbuo mangc gaax ninh gorngv taux ceix jiu-baang nyei jauv. Ninh gorngv mbuo hnamv taux longc jienv nyei Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo goux longx nyei fai? Mbuo goux longx nyei fai oc? Mbuo jangx duqv mbuo goux nyei, mbuo zoux nyei gong naaic mbuo mv dingh liouh nyei zoux jienv mingh gorngv, dieh hnyangx mbuo cuotv ga'nyiec. Yie maiv haih zunh naaiv gu'nyuoz mv nangc mbiaangc, mv baac yie cuotv ga'nyiec dieh norm deic-bung ni, dieh norm laangz, dieh norm mungv ni, weic ceix norm jiu-baang faaux fai? Mbuo hnamv mangc gaax mbuo nyei zingh nyeic. Maaih deix mbuo ganh yiem naaiv naaiv oc, mbuo ganh yiem naaiv gu'nyuoz, haaix mienh gorngv yaac gorngv camv, haaix maaih camv dauh mienh zunh doz yaac zunh doz camv aqv. Mv baac ga'nyiec maaih dieh norm mungv oc, maiv gaengh maaih mienh hiuv duqv taux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Yie cuotv aqv, dieh hnyangx yie cuotv mingh yiem haaix norm mungv, yie oix ceix norm jiu-baang faaux yiem wuov. Yie nyei banh zeic yie oix hnangv nor zoux nyungc. Dongh yie haiz Tin-Hungh ceix fuqv bun yie, yie mingh taux jiez gorn gunv maaih biaa dauh ni, juqv dauh ni, maaih yietc dauh ni, yie jiez gorn yie naaic yie ceix, oix ceix norm jiu-baang faaux. Mbuo hnamv taux nyei fai, mienh muoz-doic? Hnamv daaih Tin-Hungh bun ziangx meih mbuo nyei fai? Se gorngv mbuo hnamv daaih Tin-Hungh bun ziangx mbuo, mbuo liuc leiz aqv, mbuo zoux aqv. Maaih ziangh hoc mbuo kungx hnamv taux, yie naaiv yie yaac mv maaih mienh muoz yiem wuov, yie yaac mv maaih cong-mengh ndongc haaix hlang, yie yaac mv maaih gong yiem wuov, yie hnamv daaih mingh taux cuqv zoux ndortv gong hnangv. Ninh zoux ndortv gong guangc naaiv gong njiec wuov, mingh gong yaac mv maaih zoux hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv benx sienx fim nyei jauv. Naaiv nyungc benx sienx fim nyei jauv. Se gorngv mbuo sienx dingc Tin-Hungh gorngv, yie mingh taux yiem ndortv, gunv naaiv nyei gong mv duqv zoux, yie mingh wuov. Mingh taux wuov yie lorz norm gong gauh longx, yie zoux part time yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ni, fai lorz duqv support full time yaac longx nyei nyungc. Tin-Hungh mv guangc mbuo. Se gorngv mbuo maaih hnyouv zoux, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv taux mv deix, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv nyei. Mienh muoz-doic, mbuo mv duqv faix hnyouv taux longc mbuo ganh nyei za'eix, longc mbuo ganh nyei cong-mengh, longc mbuo ganh nyei banh zeic haih ndortv nyei mienh muoz-doic, mv baac mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei za'eix maiv haih ndortv mienh muoz-doic. Ninh gorngv taux mbuo hnamv taux nyei fai oc, yie mingh norm dorngx caux jiu-baang gunv dieh norm deic-bung, mv gorngv hnangv norm deic-bung maaih yie mbuo mienh fai, dieh fingx mienh fai, mbuo mingh taux caux norm jiu-baang faaux, hnamv taux nyei fai? Maaih ziangh hoc mbuo mv hnamv taux. Mbuo hiuv duqv nyei fai 12, 13 dauh gong-zoh liemh Yu^ndaa Isi^gaa^li^otc, Yesu gorngv, meih mbuo duqv zipv liuz Singx Lingh nyei ziangh hoc mbuo zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh Tin-Hungh kuv fienx. Gong-zoh mbuo mv kangv cuotv weic zuqc hnangv nor yiem jienv. Yiem jienv gu'nyuoz weic zuqc Bide yaac hiuv duqv Yo^han, Yo^han yaac hiuv duqv Bide. Mbuo maaih ziex dauh, meih hiuv yie hiuv meih naaic, maaih deix maaih nyanc maaih hopv, yie lungh donx yaac haaix nyungc meih mbuo zungv hiuv nzengc. Meih mbuo oix nyanc haaix nyungc yie zungv hiuv nzengc. Mv gunv meih mbuo lui-houx oix zuqc haaix nyungc ben, haaix nyungc jieqv, haaix nyungc baengc, yie zungv hiuv nzengc. Mbuo haih bieqc doic longx nyei, hiuv duqv doic longx nyei. Se gorngv yie cuotv mingh nor, hnangv nor, maiv dauh hiuv yie, yie yaac mv hiuv mienh. Nziex doh naanc, nziex maiv maaih dorngx, nziex maiv maaih dorngx hitv, hnangv Janx-Laauv waac gorngv, maiv dorngx nzomz nyungc. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh mv guangc. Se gorngv mbuo maaih hnyouv zoux, Tin-Hungh ceix fuqv nyei. Hnangv nor daaih gong-zoh mbuo bun nzaanx, mbuo buatc Ziouv Yesu daic mingh mv lauh, Ziouv Yesu faaux tin-dorngh mingh. Liuz Ziouv Yesu bun ninh nyei gong-mienh daaih mietc Ye^lu^saa^lem 40 hnyangx, 30 hnyangx. Ye^lu^saa^lem mbaang, gong-zoh mbuo zuqc biaux. Sienx Yesu mienh zuqc biaux jienv mingh. Yiem Gong-Zoh sou buatc ninh mbuo biaux jienv mingh naaic, hnangv haaix nor zoux nyungc. Ninh mbuo biaux jienv mingh naaic, ninh mbuo mv zeiz guangc Yesu, mv baac biaux mingh taux ninh gorngv jienv Tin-Hungh nyei waac mingh taux ziex norm mungv wuov nzunc nor, jiu-baang cuotv daaih nyei ziangh hoc, hiaangx daaih nyei ziangh hoc, maaih deix jiu-baang mienh gox taux yiem Ye^lu^saa^lem mingh taux Baulo mbuo, Bide mbuo maaih ziex norm dorngx mingh zunh doz weic zuqc ninh mbuo biaux jienv mingh zunh jienv doz mingh se daaih jiu-baang hnangv haaix nor zoux nzunc haaix nor cuotv daaih, mbuo zuqc haaix nor maaih haaix nyungc leiz daaih bun taux jiu-baang gan nyei jauv. Cingx daaih nzuonx taux Ye^lu^saa^lem aengx buangh zuqc jiu-baang mienh gox cingx daaih caangh laangh yietc zungv gapv zunv caangh laangh gorngv taux mbuo nyei jiu-baang naaic yiem jiex Lomaa Deic-Bung nyei jiu-baang oix zuqc heuc Giduc nyei jiu-baang. Mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz zuqc maaih nyanc zingx hnaangx, yaac zuqc maaih daux gaux, zuqc maaih zunh doz. Mbuo zuqc hnangv nor mbuox taux fiev fienx bun taux yietc zungv jiu-baang doic, zuqc geh nyei jauv maaih nyungc. Duqv nyanc nziaamv, duqv nyanc naeqc jaang daic nyei saeng-kuv, duqv sipv mienv, dongh mv deix jauv naaiv, mbuo zuqc geh, zuqc fiev fienx mbuox ninh mbuo zuqc geh. Deix jauv mv duqv nyanc naeqc jaang daic nyei saeng-kuv, mv duqv nyanc nziaamv, mv duqv mingh nyauv taux mienv nyei sic. Dongh deix yietc i buo nyungc biei nyungc jauv mbuox naaiv duqv aqv. Baulo cingx daaih dorh mv jienv deix fienx yietc zungv ziex dauh gong-zoh faatv gormx nzengc. Haaix ndau cingx hiuv duqv mienh ganh da'leiz mbuo mienh muoz-doic aac, gong-zoh mbuo zuqc biaux nzaanx se weic zuqc ninh mv kangv zoux norm gong. Tin-Hungh bun deix nyei zingh nyeic. Ziouv Yesu cingx daaih lengc jeiv genv Baulo daaih cingx daaih mingh zunh doz bun dieh nyungc, dieh fingx mienh muangx, weic zuqc Bide gorngv mbuox Baulo, Tin-Hungh genv yie mbuo daaih zunh yiem gu'nyuoz I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx, mv baac genv meih Baulo daaih mingh nyiec mienh. Baulo cingx daaih mingh taux Lomaa Deic-Bung mingh zunh kuv fienx. Mbuo buatc Tin-Hungh a'hneiv. Yesu gorngv nyei waac cuotv daaih hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic mbuo zuqc hnamv mangc gaax dieh hnyangx yie duqv haaix nyungc zingh nyeic, yie mingh lorz haaix dauh daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic. Da'nyeic nyungc ninh gorngv oix zuqc zaah mangc gaax duqv haaix nyungc zingh nyeic. Ok, mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic. Mienh muoz-doic, mbuo mangc yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 14 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, da'yietv meih mbuo oix zuqc hnamv mienh yaac oix zuqc jorm hnyouv lorz Singx Lingh bun nyei zingh nyeic. Ninh gorngv gauh longc jienv jiex oix zuqc lorz zingh nyeic haaix nyungc? Douc Tin-Hungh nyei waac oc. Ninh gorngv haaix nyungc longc jienv? Ninh gorngv mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo haiz mbuo ganh longc jienv haic nyungc. Yie longc jienv. Yie haiz longc jienv nyei. Yie naaiv yie haiz jienv haic oc. Yie Yie nyei gong longc jienv, yie oix zoux nyei jauv longc jienv, yie oix gorngv nyei waac longc jienv, yie oix zoux nyungc longc jienv haiz bun taux yie mv baac yiem Baulo fiev fienx bun Ko^lin^to jiu-baang ninh gorngv longc jienv yie se benx Tin-Hungh nyei waac nyungc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor benx longc jienv nyei. Yiem naaiv ninh gorngv taux gauh longc jienv jiex se mbuo douc Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv douc Tin-Hungh waac benx longc jienv, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo mouz dauh mienh naaiv, mbuo zoux nyungc-nyungc longc jienv nyei. Se gorngv mbuo mv zoux gong, mbuo yaac mv duqv nyanc, yaac mv maaih dorngx yiem. Liuz mv deix yaac longc jienv nyei bun mbuo, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv duqv la'kuqv taux longc jienv jiex nyungc douc Tin-Hungh waac, weic zuqc maaih camv norm dorngx nyei. Yie taux mienh muoz-doic mingh camv norm dorngx, maaih deix mbuo taux zuqc maiv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haiz gengh haiz gorngv Tin-Hungh waac naaic mv maaih qangx yietc deix. Mv baac mbuo kungx jangx jienv lorz qangx, lorz qangx caux jienv ninh mbuo gorngv, caux jienv nziaauc gorngv taux dieh nyungc jauv, maiv lorz qangx caux ninh mbuo gorngv cuotv camv, mv baac gorngv duqv cuotv joux baav gorngv Yesu benx mbuo nyei Ziouv longx haic. Mbuo duqv haih duqv, mienh muoz-doic. Maaih deix mbuo caux yie mbuo nyei doic mingh haaix ndau ni, mingh go nyei jauv ni, mbuo lorz gorngv doqc mienh tov zuiz, gorngv taux dieh dauh mienh mun, gorngv taux dieh dauh mienh mv benx, gorngv taux dieh dauh mienh mv horpc nyei jauv. Mv baac mbuo yaac mv jangx gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor. Mbuo gorngv jienv mingh kungx camv jienv nzaaux mv dauh gorngv liuz, aengx mingh nzaaux dauh gorngv. Nzaaux liuz mingh aengx gorngv, gorngv liuz mingh aengx mor aengx maa fai haaix nyungc gorngv jienv mingh. Mv baac mbuo mv jangx gorngv taux Ziouv Yesu, yaac mv jangx gorngv taux Tin-Hungh, yaac mv jangx gorngv taux Singx Lingh bun mienh muoz-doic muangx taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, yaac maaih Singx Lingh dorh jauv mbuo zoux nyungc-nyungc longx nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Maiv deix ziangh hoc mbuo la'kuqv deix, mbuo mienh muoz-doic mbuo mv duqv la'kuqv. Nor Baulo caux fiev fienx bun Ko^lin^to jiu-baang gorngv, jienv jiex mbuo zuqc douc Tin-Hungh waac. Mbuo caux haaix dauh mingh haaix, gorngv mienh nyei jauv mbuo tov zoqc deix, mv baac gorngv Tin-Hungh waac tov camv deix, mienh muoz-doic camv jienv mingh mbuo. Hnangv nor se gorngv mbuo zaah mangc gaax mbuo lorz daaih duqv haaix nyungc zingh nyeic zoux Tin-Hungh gong, duqv haaix nyungc zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac, mienh muoz-doic. Naaiv se hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo buatc maaih dauh mienh ninh gorngv taux ninh nor, ninh haiz mingh haaix ndau gorngv waac yaac haiz haaix jangx, haiz mv nangc benx gorngv haaix jangx ninh guai mv gaux longc. Douc Tin-Hungh nyei waac ninh haaix jangx mv nangc zeiz ninh nyei zingh nyeic. Ninh gorngv yiem biauv mingh nzaaux mienh gorngv yie yaac haiz haaix jangx mv nangc haih tengx duqv ninh ganh. Mv baac ninh gorngv ninh nyei maengc naaic ninh kungx haih oix mingh hungh morz. Dongh mbuo hiuv duqv mienh bueix jienv ndiev hungh morz ziangh hoc, ninh mingh taux gorngv waac naaic haaix jangx mienh muangx nyei nyungc. Mingh taux hungh morz naaic, ninh mbuo mingh wuov daux gaux haaix jangx mienh gengh zipv nyei, haaix jangx Tin-Hungh ceix fuqv nyei nyungc. Ninh kungx lorz mv nyungc dorngx. Se gorngv mingh biauv zong tengx mienh daux gaux ninh mv nangc mingh. Ninh ndau wuov haaix norm dorngx ninh tengx mienh ndau wuov zoux haaix nyungc ninh mv nangc mingh. Mv baac ninh yietv haiz haaix dauh mv longx bueix morz ninh mi'aqv. Weic zuqc ninh mingh taux wuov kuh gorngv Tin-Hungh nyei waac nyei, gorngv taux yie mbuo sienx Tin-Hungh nor mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh se goux mbuo nyei maengc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Gorngv mbuox liuz, tov daux gaux duqv nyei fai mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun laanh mienh. Ninh gorngv nzengc-nzengc hnangv nor ninh haiz bun mienh maaih qangx sienx Tin-Hungh nyei. Mbuo mienh muoz-doic, ih zanc naaiv mbuo maaih haaix dauh maaih nyungc zingh nyeic nyei fai? Mbuo maaih mienh camv nyei bueix morz, zanc-zanc bueix morz nyei, bueix ndie-sai nyei biauv naaiv mbuo lorz qangx. Mbuo hnamv daaih haaix dauh duqv zingh nyeic, mbuo ngaih mingh haaix norm dorngx ndaaih go mv baac mbuo haih mingh nyei, mingh taux ndie-sai nyei biauv, mingh taux ndakv deix nyei dorngx, mbuo mingh taux wuov gorngv mienh mv longx, tengx mienh daux gaux. Yiem wuov mienh gauh oix muangx. Mienh muoz-doic, naaiv buatc jienv nyei bun taux mbuo. Liuz mbuo buatc 12 zaang, fih hnangv nyei Ko^lin^to Sou 12 zaang, mbuo mangc da'4 yiemc mingh daaih da'6 yiemc ninh gorngv, Singx Lingh bun nyei zingh nyeic se maaih camv nyungc nyei. Hnangv ih zanc naaiv Singx Lingh bun nyei zingh nyeic maaih camv nyungc. Mienh muoz-doic, hnangv nor se gorngv mbuo zuqc zaah nyei maaih deix naaic, mbuo zoux mv longc mienh liouc weic zuqc mbuo mv duqv nyungc zingh nyeic, mv baac mbuo zuqc mangc gaax mbuo zoux haaix nyungc liouc, nyungc mbuo duqv nyungc zingh nyeic. Yiem da'6, 12 zaang da'yietv Ko^lin^to Sou da'4 mingh taux da'6 yiemc ninh gorngv, yiem naaiv ninh gorngv, Singx Lingh ceix bun nyei zingh nyeic maaih camv nyungc, mv baac Singx Lingh se nduqc dauh hnangv. Ninh gorngv maaih camv nyungc za'eix fu-sux Tin-Hungh, fu-sux, mv baac se fu-sux nduqc dauh Ziouv hnangv. Ninh gorngv maaih camv nyungc gorngv zoux, maaih camv nyungc gong zoux, mv baac bun zuangx mienh ninh gorngv maaih banh zeic Gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei oc, se nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Ninh gorngv mbuo buatc haaix nor maaih camv nyungc nyei, mv baac gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei, dongh mbuo haih zoux nyei nyungc, mienh muoz-doic. Mbuo hnamv mangc gaax mbuo haih zoux haaix nyungc. Naaiv hnangv nor mbuo zuqc zaah nyei, maaih deix ziangh hoc naaic mbuo gorngv waac naaic mv nangc liouc bun oc. Maaih deix mbuo gorngv waac taux ndau wuov mienh guai mienh naaic mbuo haiz mv maaih daamv nyungc. Gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv maaih daamv gorngv waac bun nor mienh guai mienh deix mbuo cin ninh aqv, bun dieh dauh zoux. Maaih deix mbuo, yie hnamv daaih yie oix zuqc mingh haaix nyungc dorngx gorngv waac, gorngv Tin-Hungh waac bun mienh muangx. Deix mbuo mienh, mienh muoz-doic mbuo mv duqv zuov, weic zuqc Singx Lingh dorh meih, bun meih haih bieqc hnyouv gorngv taux gorngv, o, yie zuqc mingh gorngv waac bun, gorngv Tin-Hungh waac bun haaix dauh muangx. Meih oix zuqc mingh mv dungx ngaih. Hnangv ih zanc nor dongh deix Ging-Sou ninh gorngv mengh bun mbuo, ninh gorngv maaih camv nyungc nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo jangx jienv dongh deix Ging-Sou nyei waac, ninh gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo duqv nyei zingh nyeic, mv duqv la'kuqv. Mv baac mbuo mouz dauh mienh, hnamv maaih ndaang mbuo Yesu mienh duqv zingh nyeic hlo jiex nyungc, yietc zungv daaih mbuo daaih naaiv fu-sux Tin-Hungh, mbuo daaih naaiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac yietc nyungc zingh nyeic longx nyei bun mbuo. Wuov mbuo haiz jienv nyei mienh muoz-doic, mbuo zuqc zieqv duqv norm zingh nyeic hlo jiex yiem mbuo. Mbuo daaih taux jiu-baang naaiv, mbuo mv zeiz mingh zoux haaix nyungc, mv baac mbuo daaih naaiv weic fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic maaih buo biei joux nzutv norm waac bun mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv mbuo duqv nyei zingh nyeic, Tin-Hungh ceix bun mbuo maiv zeiz ganh nyei banh zeic. Maaih deix mbuo hnamv taux gorngv, o, yie naaiv, yie nyei banh zeic, yie nyei banh zeic zoux duqv cuotv haaix nyungc. Mbuo mv duqv hnangv nor hnamv. Mbuo hnamv gorngv, o, yie zoux, yie maaih nyungc cong-mengh ni, maaih nyungc banh zeic zoux mv deix naaiv, mv zeiz yie ganh nyei, mv baac Tin-Hungh bun daaih nyei. Mbuo zuqc bieqc hnyouv norm dorngx. Se gorngv meih maaih nyungc sienx fim, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih gauh camv jienv mingh. Da'nyeic nyungc ninh gorngv mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic, mbuo ziouc oix zuqc longc wuov nyungc zingh nyeic aqv. Mbuo haiz hnamv daaih mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic, hnangv gorngv daux gaux ni, mingh mangc mienh ni, tengx mienh ni, mbuo haih duqv nyungc. Mbuo zuqc zoux, mbuo mv duqv guangc, mv duqv guangc namx. Ninh gorngv mbuo duqv zingh nyeic se weic oix zuqc ceix jiu-baang. Mbuo ceix jiu-baang faaux, mbuo zuqc zoux nyei mienh muoz-doic. Mbuo buatc jiu-baang haih hlo, haih henv, haih hiaangx se oix zuqc bangc kaux ziex dauh zunh doz mienh ganh zoux mv cuotv nyungc oc, mienh muoz-doic. Mbuo, mv gunv mbuo yiem haaix benx zunh doz mienh, zunh doz mienh nduqc dauh mienh zoux mv cuotv nyungc. Mv baac zuqc bangc kaux jiu-baang doic, bangc kaux mienh muoz-doic. Mbuo mangc naaiv deic-bung Janx naaic, mbuo buatc ninh mbuo buonv tuqv gih ni fai oc, mbuo buatc zoux haaix nyungc yaac baac, ninh mbuo zuqc maaih ziex nyungc ndongh nyei daaih biomv oc fai daaih heuc fai cingx daaih duqv hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic jiu-baang doic daaih hnangv nor, mbuo zuqc qiemx zuqc ziex dauh mienh muoz-doic juangc jienv Tin-Hungh gong zoux, juangc jienv heuc, juangc jienv mbuox, juangc jienv naaiv wuov ceix cingx daaih haih duqv. Ninh gorngv mbuo ceix jiu-baang hlo nyei mienh. Jiu-baang hlo se mbuo zuqc caux jiu-baang yietc zungv juangc jienv ceix cingx daaih haih hlo. Ninh gorngv mbuo oix zuqc kauv mangc gaax mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic, mbuo zuqc longc haaix nyungc zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Mbuo yiem ih hnoi mingh mbuo jangx jienv mbuo nyei zingh nyeic, mbuo mv duqv la'kuqv, mbuo yaac mv duqv bungx ndamx. Aeqv, mbuo mangc gaax mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic, mbuo zuqc longc haaix nyungc zingh nyeic. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo daux gaux dien. O yie mbuo cien oc, lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih Ziouv bun yie mbuo bieqc hnyouv taux meih bun yie mbuo nyei zingh nyeic. Maaih deix ziangh hoc yie mbuo mv bieqc hnyouv gorngv yie mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic haih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Mv baac tov meih Ziouv ei meih Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac ceix fuqv bun yie mbuo m'jangc sieqv maaih zingh nyeic. Dongh yie mbuo haih gorngv waac mbiaangc deix, yie mbuo yaac mingh cuotv ga'nyiec gorngv mbuox mienh m'jangc sieqv, yie mbuo yaac zuqc mbuox jienv mingh. M'jangc sieqv yaac zuqc douc meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ceix fuqv bun deix mienh muoz-doic ih hnoi haiz deix Ging-Sou nyei waac. Tov meih Ziouv bun Singx Lingh dorh jauv, ninh mbuo ganh zuqc bieqc hnyouv taux yie mbuo, bieqc hnyouv taux yie mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic, yie mbuo zuqc longc nyungc zingh nyeic. Laengz zingh yie zorqv deix meih Ziouv Ging-Sou nyei waac fungx bun meih Ziouv Tin-Hungh duqv njang-laangc, yaac tov meih Ziouv ceix fuqv bun deix jiu-baang doic. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen.